Ног азы бӕрӕгбонмӕ йӕ хӕдзар хуыздӕр чи барӕсугъд ӕмӕ саив кӕна, ахӕм сӕрмагонд конкурс расидтысты Дзӕуджыхъӕуы. Бацархайыны фадат дзы ис алкӕмӕн дӕр. Хуыздӕр чи банывыл кӕндзӕн бӕстыхай, уымӕн аргъ кӕндзӕн сӕрмагонд къамис. Фыццаджыдӕр кӕсдзысты, цы аивдзинады хъуыдытӕ фӕзынд адӕммӕ ӕмӕ сӕ куыд самал кодтой, уыимӕ ма чи хуыздӕр, уымӕ. Куыд рӕсугъд кӕнынц горӕт, уый тыххӕй радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ног азы бӕрӕгбонмӕ бирӕ нал баззад. Кӕй ӕрбахӕццӕ кӕны, уый бӕрӕг у горӕтыл афӕлгӕсгӕйӕ дӕр. Татьяна Бабенко ног азмӕ аивгӕнӕн дзаумӕттӕ амал кӕны. Фӕнды йӕ йӕ хӕдзар йӕ уарзондӕр бӕрӕгбонмӕ барӕсугъд кӕнын. Нӕ горӕт бӕрӕгбоны агъоммӕ аив кӕнын райдыдтой. Тынг ӕхсызгон мын у. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ йӕ ахаст дӕр уайтагъд фӕхуыздӕр вӕййы. Нӕ хӕдзар дӕр нӕ фӕнды бӕрӕгбонмӕ саив кӕнын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, заз бӕлӕстӕ кӕд уӕй кӕнын райдайдзысты, уымӕ. Ныр уал нӕ рудзгуытыл гирляндӕтӕ ӕрцауыгътам. Канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ райдыдтой бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнын. Нӕ республикӕйы алы горӕты ӕмӕ хъӕуы дӕр ног азмӕ аив кӕнынц уынгтӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны бӕрӕгбоны заз бӕлас сӕвӕрдтой, Беслӕны та ӕртӕ боны фӕстӕ райдайдзӕнис конкурс. Бӕрӕг дзы кӕндзысты, йӕ хӕдзар ног азмӕ рӕсугъддӕр чи саив кӕндзӕн, уыдоны. Конкурсы архайджытӕн аргъ кӕндзысты цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕст заз бӕлӕстӕ куыд аивгонд сты, уымӕ нӕ кӕсдзыстӕм. Кӕрт куыд барӕсугъд кодтой, уымӕ дӕр. Стӕй бирӕфатерон хӕдзӕртты алфамблай санитарон уавӕрмӕ дӕр кӕсдзыстӕм. Хӕдзар ног азмӕ хуыздӕр чи саив кӕна, уыдонӕн ратдзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Фарон хуыздӕрыл банымадтой Алагиры цӕрджыты. Гирляндӕтӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ алыхуызон анимацитӕй аивгонд уынджы кадртӕ интернеты апарахат сты. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ фӕнд кӕнынц конкурсы фӕуӕлахиз уӕвын. Ӕркасты бацархайын кӕй фӕнды, уыдоны бон у сӕ курдиат горӕты администрацимӕ бадӕттын. Архайӕм нӕ горӕт саив кӕныныл. Фӕнды нӕ, цӕмӕй фаронимӕ абаргӕйӕ хуыздӕр уа. Уӕлдай ӕргом здахӕм горӕты сӕйраг уынгмӕ. Барӕсугъд кӕндзыстӕм Ленины фӕз ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл парк дӕр. Азӕй-азмӕ горӕт ног азмӕ срӕсугъд кӕныны конкурсы фылдӕр адӕм архайынц. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕндзыстӕм ӕнӕкоммерцион куыстуӕттӕ, бирӕфатерон ӕмӕ хи хӕдзӕртты хсӕн. Горӕты сӕйраг уынгтӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц ног азмӕ. Сабырдзинады проспект дӕр тагъд рӕсугъд кӕнын райдайдзысты. Ацы аз бӕрӕгбоны хиирхӕфсӕн фӕзтӕ фылдӕр уыдзысты. Сӕрдыгон эстрадӕ Ракушкӕйыл, зӕгъгӕ, сараздзысты концерт. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ раздӕрау иу бон нӕ уыдзысты. Дыууын фыццӕгӕм декабры Сабырдзинады проспектыл фӕзындзӕн республикӕйы сӕйраг зазбӕлас. Цалдӕр боны фӕстӕ та байгом уыдзӕн Митын Дадайы хӕдзар. Уыимӕ ма парчы сараздзысты бирӕ цымыдисаг армукъатӕ. Конкурсы бацархайын кӕй фӕнды, уыдон та хъуамӕ дыууын ӕртыккӕгӕм декабрьмӕ видеоӕрмӕг арвитой горӕты администрацийы культурӕйы хайады электрон постмӕ. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Галина Григорян, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.